Dumelang baagešo le kae ke batla go bua ka puo ya Setswana. Ke sa simolola ka gore le itse tota Setswana ke puo ye ntle, mme batho ba mo Borwa ba e rata puo ya Setswana thata. Episode ya ntlha ya go bua ka Setswana go tsaya mathomo ye ke batlang o bua ka Setswana, ka puo ya Setswana. Ke a itse tota gore go na le batho ba bantši kwa magaeng ba buang gore bone ba bua Setswana. Puo ya Setswana ke puo ya merwatsana ye mentši e dirišwang ka batho ba mefuta ya go fapana mo Afrika Borwa. Mme a gona motho a ka reng kgotsa le batho a re ena ke ena o bua Setswana se sentle. A gona motho o bua Setswana se sentle. Wait, ka gore ke a itse tota gore go na le batho ba claimang gore na re bua Setswana sa go tlhapa. A gona motho o bua Setswana sa go tlhapa. Re tsang ba gešo ke re a gona motho o bua Setswana sa go tlhapa. Ka gore Batswana le Basotho ba Leboa le Basotho ke merafe e tshwanang. Ya ba tshwana ke barwa, ba tshwana le barwa ba tswa go Makhwaisene kgotsa go barwa. Ke lebaka la gona ge o bona Batswana le ba bua ba kwana ye mentši ya go dirišwa mo Afrika Borwa le Botswana. So mme a gona motho a ka tlang a bua gore ena o bua Setswana, a ka tlang a re ena ke ena a buang Setswana sa go tlhapa. A ka batla tlhalosa